Daoibh go léir agus fáilte romhaibh chuig Fadó Fadó le Micheál Fadó. Anois, is deacair an post push na dtuismitheoirí inniu, nathair nimhneacha, litearthacht, Críostaíocht tá bpáistí i gcónaí in mbaol. A cad a tharla, má bhíonn dó páiste don séireach. Tá deachtaine an líne, díoghaite deachtaine. Díoghaite bhíhir. Díoghaite. Na bhí móach sa tanta gimmert I mánaíocht sport an don séireach. Agus nílis gom conas ó céim fá, ach bharig sé madra mo córas an conan. Okay. Agus bhí conan ag cuoine, an farach, agus an sin tháinig amach rí den dundalgan. Bhí náire an downar. Cínte. Agus cad i dhearna tú? Well, níl madra ag conan inis, so dúirt mé go mé sa tanta ina bheith madra. Okay, conas a mai sin a bheith madra. Well, bí an seach a chuinnig sláán. Okay. Ba sé ina chola taobh wit an seach, níl éadi aige. Ní féidir leis a lábha úsáid, bí dul go dtíon lechras. Okay. Is deacair a creidim go háiris sin, tá sé an cruúálaach, nó ca? Micheál víos aige, dúirt mé leis, tá sé tábhachtach tú míon tú seasta. Okay. Go rishin tú rud éigean, bí tú rud éigean. Okay, tag an roint text is deach an seo sin na deirdre amáileach clia. Fair play dí bhris mo wach mo cheastán cótaí an seachta siúcáte agus an éis tá sé ina seasamh sa hala gur bhíle maithe go deirdre. Der an prunchas máthir den sco an seo a bhíhíal búil an óige agus tucaí si. Okay, ní ceapan gohfuil se sin ceart. Inis tá text le bran cá mé 5 bliain I mo bheith madra agus níl éon rud atá cearlumm. Woof. Okay, gur maith goibh go gcuir do text, tá is a gcuin nach bhfuil an fónpóca ceapa go fóil, so búla bus. Anois ba mé léir le páistí sa cás céine na páistí léir a mín I gcónaí gargónt le bhar las mháthair tá siad ar líne a dó. Okay, din ó bháin ag an am céine le bhar dul. Din ó bháin.